Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beginilah suasana di kebun Sanggar Seni Mentari. Ya, beginilah suasananya. Terlebihnya banyak rumput-rumput ilalang. Bak kato urang awak Minang, yo ilalang. Ado lagunyo tu, ciek, tapi awak ndak takana lai doh. Ilalang, lalang. Barandok di ilalang sahalai. Yo. Jadi, acara kito pado siang hari kini ko, kito ingin mengadakan acara batanam serai wangi. Batanam serai wangi dan juga membakar rumput-rumput ilalang tersebut. Waalaikumsalam. Pak, lamo-lamo si Kama tu, Pak. Ambo Beni, Pak. Ambo ndak si Kama tu, Pak. Sia namo Apak? Ambo si Kami. Si Kami. Ya. Ambo disuruah Pak Dewan kamari untuk mancaliak ladang ko. Ma ladang tu caliak tu, Pak? Iko ladangnyo, Pak. Iko ladang. Ladangnyo kurang labiah 2 hektar lah, Pak. 2 hektar. Ya. Bara ambo bayia? Kecek Pak 3 miliar, Pak. 3 miliar. Dijua sado, eh? 3 miliar, Pak. Inyo ndak dijua sadonyo doh, Pak. Yang dijua kolam yang itu je nyo, Pak. Ndak ado satompok urang rumah dijua lah. Indak. Kolam lele nan ka dijua. Sakik paruik ambo. Iyo, Pak. Oke, Pak. Jadi begitulah dia tadi acara kita siang hari ini untuk membersihkan Kita mulai lagi dengan kebun kita yang dipenuhi dengan rumput ilalang. Jadi terkurang terlebih, salah dan janggal, saya sebagai atas nama pribadi, saya mohon maaf. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kembali kepada rekan-rekan semua. Jangan sor, share. Sor, share, sor, sor. Maaf, urang kan. Begini. Nah, ceritanya, cerita punya cerita, di kebun kita ada kolam lele. Walaupun tak ada ikannya ya, tapi maklumilah. Isinya hanya ikan bada buncik. Kalau iko yang lain, kesal saya kerja gitu. Ai, lah, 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 angin situ. Alah. Usut punya usut, siapa yang punya Komodenyo. Komode urang nan apo ko? Nan siap. Tagalak-galak di bawah, tangok-angok sampai ka ateh. Kurang. Kalau itu namonyo tulang muara laut. Inyo lah lamo gadang di lauik kan. Jadi ndak usahlah carito dan nan lain kan. Itu. Ya, tu. Kalau ambo, namo ambo si Jono. Lahia tahun 83. Namo pusako angku? Namo pusako ambo, namo Sutan. Sutan Malenggang. Eh, yalah. Sutan namo ayah ambo mah. Lai gadang pusako angku? Cito kah? Sutan ndak tahu ambo. Cuman ambo bagala Setan. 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 Awak gitu. Alah. Sutan urang sabuik setan. Bak kecek niniak kito, itulah ciri-ciri meleset namo tu. Itu namanya Pak Mulyadi Putra. Dialah pembimbing di kebun kita kan. Itulah dia. Jadi mulailah diangsur-angsur bekerja kan. Lantaran kita sudah makan, makan udah dua kali, kerja kita belum ada yang nampak lagi. Itu yang payah kita. Kita makan udah dua kali. Jam 6 kita udah makan. Sekarang kita makan lagi. Makan ka makan, makan ka makan, paruik malatuih karajo ndak sudah. Itu nan barek. Sudahnyo sirik baliak-liak, sudahnyo lai dah. Ayo. Bak kecek bahaso Indonesianyo, berak. Itulah yo. Ayo. Sekianlah, terima kasih ya. Ambo sudahi lah ya. Ambo nio karajo dulu. Iko. Jalu, jalu, jalu. Namo pusako angku sia ko? Namo pusako angku? Namo pusako Ibilih. Ibilih. Lai gadang ko pusako angku? Awak iko lah barek, wah. Lah kambang iko aso. Lah mambang iko ajo. Alah. Alah. Error, Mas, error. Error, Mas, Mas, error.